Ta khe chwng chalai sinai. Abo suka chalai gana. Jotono no haino hai lamsogo ani YouTube channel kha khai jotono kaham tongna twi bo romjak hinkhe thok dana thango gari o hinkhe ang hinkhe lamai kuluba bai kuluba thana to hinkhe bono kang thani twi kisa manwi gira mani hana nango oboni bagwi ha mankha hinkhe bo tabuk hai tongo hinkhe bo hai khe hinkhe chwng gari bai thang sinai dugan manwi nahana gira ma hinkhe ba. Bo, bono twi thang kwlang thang hinwi bono kwlang nai tongo, bo hai tongo. Chwng da thang sina thaka hinkhe nono phunukno nai tongdi. Tak thok phaikha tamo hinkhe. Thuna muchungma, thuna muchungma gari o thui se hinwi. Hinkhe, tang gari o thui jala hinwi, muktwi se lai thang se thuna muchungmani bagwi dak se bwsao. Tei bo yang ta eko dogan bagwi banner swlammani, banner nahar hinwi thango. Hinkhe, Ang naithok nai hinkhe no tak thang hinkhe phunukgana ang tak thang nai naha hinkhe no naitongdi. Tabuk khe thang tongo naigena tam tam tam. Sabo khe chwng goligo. Ta hap naigena tam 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 bo hai. Lagena. Emon lagena. Sandal phante tina. Bag hana haijak chwng o jaga khe. School bag rok. Nwng khaisa nwng. Oro achugwi. Yakung sitol lama nai sini ko. Bro, bag nahana godown o thangjak, abo bai chwng achugwi tonglaio oro. Self la tei manha tango. Papai hingke kisa. Tabuk hingke hingke chwng aswk lengsuka hinwi takha khe chana hinwi hablaijak. Bo hingke lengjak khe bo hingke hingke ta hingke sopaikha hingke tabuk biryani chicken chana doka chana muchungkha hinwi hablaijak. Tabuk kisa chalai. Chai pelaikha, finish wngkha, dak kaisa chawnai. Dak kaisa chawnai pelaikha. Sajano belai. Thoksuka biryani, chicken biryani thokmani bagwi khabla khabla ma chasu hinkhe. Thokmani bagwi hinkhe tabuk chaipaikhe haino hai teisa marina nango hinkhe chaipaiya koi teisa marina hinai aboni bagwi. Tabuk chicken side o chwng hinkhe chapaikhe hinkhe chwng tei thango hinkhe. Jaga chai pailaikha, nogo tongo, hingke chakhai. Dara agi go thangsinai. Tei paisa thangsinai. Nok chakri khaira, jati gosti, jati gosti rok tam. Sabo? Jaga chwng mani pari bai khai hinwi resto. Nwng naikha? Jai jai toka bo. Tano thangsinai kisa bazar hari khai kwlangkha. Takhe angur pai tonglaio. Thasina? Sokpaikha, lengsuka, lengsuka tini. Koita thangma chwng 10ta, 10:30 rogo thangmani, tabuk sokpaio, tabuk koita bai tong, 7:30 bai tong, lengsuka tini. Tak hinkhe nogo sokpaikha, hinkhe ang manwi kari riya tini, gari o tong sinai, hinkhe khena khe dogan thangkha hinkhe nono phunukgano nai tongdi. Hinkhe tabuk kisa rest khlaigana, hinkhe lengsuka, hinkhe tak sokpaikha nogo, hinkhe norok bahai khe video naidi, kisa kisa video khlaina kha, hinkhe aswk video rok khlaina lachijago aboni bagwi, aswk video rok khairokya, hinkhe aboni bagwi kisa video khaimani, obono nai enjoy khlaidi hinkhe. Aswkno. Obo hinkhe chwng town ni to bukur pai tulaimani hinkhe ta soklainai hinkhe sogwi agoi pai chalainai nwnglainai hinkhe thunai. Ino je chajaknai ani channel no je kwtal tongnai jotono subscribe khlai di kisa tei kisa bini 1K kari di aswkno hinkhe bye bye.